The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai, chanchinthar puongtu Lalringsan Darngawn. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Kuki thlasak thiem Pu Benny Khongsai chu zani khan vui liem a ni ta. Zani chena khan Assam-a COVID-19 leia thi an um sap hriet a ni nawh. Central Board of Secondary Education-in vawisun hin pawl 10 le 12 exam hun a suksuok ding. Finance Minister-in sum hmangna ding a phar le inzawmin damnaw enkawlna tienga sum seng ding nikum nekin a let khatin a tam. Sipai kuta Myanmar sawrkar a tluklutna dodal dingin Suu Kyi-in a rawihai an fui. Le tuhin chanchin kimchang lemin lo suklang ei tih. Lungphu ṭha naw leia an enkawlna Sky Hospital Imphal-a zani ta thi Pu Benny Khongsai chu zani vek khan a chengna Bijang Churachandpur-a vui liem a lo ni ta. Pu Benny hi Kuki hranghlui thlasak thiem le thlaphuok thiem tlangmihai laia mi inlar tak el a nih a. Manipur tlangmihai laia ding khawma thlaphuok rawn pawl tak a nih. Lungphu ṭha naw insawisela hun iemani chen liem ta inthawka Sky Hospital-a enkawla um chu ṭha suok thei ta loin mual a liem ta lem a nih. Sky Hospital-a inthawka an hung phur chu mi tam takin an lo hmuok a, ropui takin an vui liem ta a nih. Pu Benny Khongsai thina thu hin khawvela tlangmihai a fang suok a, Kuki Inpui Delhi le pawl hran hranhai chun Pu Benny Khongsai an sun thu hi an puong. Hmar Students Association Jiribam Joint Headquarters chun Tlavul ni 3 le ni 4 inkar sung hin Tuisuolina inkhawmpui a nei ding thu le Joint Headquarters ṭhuoitu ding tlangna an nei sa nghal ding thu dawng a nih. Program induonga um dungzui chun Tlavul ni 3 hi tlungkim ni niin hi zan veka inthawk program an hmang ṭan ning a ta. Tlavul ni 4 khin an ṭum ṭiek ding a nih. The Hmar Times palaia inthawka chanchin ei dawng dan chun Tuisuolina HSA khawmpui innghat dinga hin PTH Amur Rasi Chanu ZEO Jiribam chu khuolliena ṭhangin inkhawmpui hi up a ta. Pu HT Rothang Hmar, Chairman, Hmar Inpui Coordination Committee Jiribam chu khuolinza uma ṭhangin Reverend Benjamin Sakum, Joint Secretary Hmar Inpui chu khuol chawngpuin a ṭhang ding a nih. Pu Lalringum Sanate, Assembly Speaker HSA General Headquarters chu Functional President dinga fiel a ni bawk a, thlasak thiem inlar B. Lalsanglien inbuon khawmin hun a hang hmangpui ve ding a nih. Assam State sunga COVID leia hringna chan zat zani hmasaka inthawk 1082 ni ta chu zani chena khan danglam loin a thi sap an um nawh. National Health Mission, NHM-in a tarlang dan chun zani chena khan Assam State sunga hi hri invoi thar mi 21 um nawkin mi 247,144-in an invoi ta. Mi 38,116-in COVID dangdawi an lak ta bawk. NHM-in a suklang peina chun zani khan hi hripuia inthawk dam thar mi 54 umin state pumpuia mi 214,178-in damna an chang ta. Assam-in hi hripui invoi mek mi 534 neiin hieng laia mi pathumhai chu state dang tieng an insawn dawk ta. Assam state sunga COVID invoi thina tuok 1,347 um tahai sien khawm natna 1,347 umhai sien khawm natna dang an invoi sa leia COVID-19-a thi nia Death Audit Board-in a ziek lut lo mi 265 an um. Assam Excise Department chun dan lova zu siem, sek khawl annawleh a ruka zawr an um ti hre ruktuhai chun chanchin inthlunna ding phone number pahni mipui hriet dingin a pho lang. Hi thil hi hung tlung ding Assembly State election felfai taka nei a ni theina dinga siem a nih. Helpline number pahni 7002231557 le 7002266033 haia mi tu el khawm dan lova zu sema vote zawng an um ti hretuhai chun Excise Department hai kuoma hieng helpline number pahni haia hin an inthlun thei ding a nih. Helpline number fe thlenga thuluthai hrim hrim ṭha taka ziek lut ning a ta. An rang thei anga hma la dingin dan kala chetna hmun bieltu Superintendent of Excise chu thu pek a ni nghal hlak ding a nih tiin Assam Excise Department thusuok chun a tarlang. Seat 126 umna Assam State Assembly intlang neina ding le inzawmin Congress le a thawpuihai chun seat 100 chuong chang an inbeisei a, a neppui BJP le a thawpuihai khawmin seat 100 chuong hmu dingin an inring ve. Congress hi rim inhnik sumdawngna neitu le MP Badruddin Ajmal keihruoi All India United Democratic Front, AIUDF baka tuolṭo party Anchalik Gana Morcha, Communist Party of India, CPI, CPI Marxist le CPI Marxist Leninist hai chu kar khat chuong liem ta khan inzawmna neipuiin BJP haiin hratna an chang thei zat dinga an inring neka hratna an chang rawn lem ding thu Lok Sabha member Gaurav Gogoi chun a hril a. BJP chun inthlang hmasaka a thawpui Bodoland People's Front thlaka a aia United People's Party Liberal an hlawppui lem dinga beisei a ni bawk. BJP le an hlawppui hai chun kum 2016 inthlanga seat 84 lak baka tuta ṭum hin seat 16 dang lak sap tumin an inpuocha mek niin thulakna chun a tarlang a. State Finance le Health Minister Himanta Biswa Sarma chun Congress hai hi an inring suol ding thu hril lawkin seat 100 hi chu Bangladesh a chau hmu thei an tih tiin a ti el bawk. Assam State Assembly inthlang hi thla phur chena zo hman a ni beisei a nih. Liem ta Tulbul ni 31 khan Directorate of Health and Family Welfare Office Imphal hmuna naupang kum 5 hnuoi tieng hai polio dangdawi pek ṭanna ding Intensive Pulse Polio Immunization, IPPI chu hawngna hun ser hmang a nih. Ni thum sung aw ding immunization program hi State Health Society, National Health Mission, NHM Manipur le Directorate of Health and Family Welfare Manipur hai ṭhangkhawma an huoihawt niin thulakna chun a tarlang. Tukum polio immunization program-a hin naupang 320,000 bek polio dangdawi pek dinga bituk siem a nih a. Bituk siema um zat hi nikum 2020 nekin naupang 10,000-in an tam lem niin thulakna chun a hril. Naupang polio pekna hmun bik ding polio booth 3,600 hawng a ni thu Advisor to Chief Minister Health Dr. Sapam Ranjan chun a hril. Program hmang huna khuolliena ṭhangin Dr. Sapam Ranjan chun thuhrilna neiin nu le pa tu el khawm nau kum 5 hnuoi tieng nei hai chun polio booth-a fein an nauhai polio van dawntir seng dingin ngenna a siem. COVID-19 dangdawi ṭum hnina dinga inkap chu tuta Thlabul hin nei ṭan ning a ta, hi huna hin police, Home Guard le Central Security Forces hai inkap an tih tiin Advisor to Chief Minister Dr. Sapam Ranjan chun a hril. COVID-19 dangdawi a ṭum khatna khan damnaw enkawlna tienga sinthawtu healthcare workers mi 7,310 hai kap dinga riruong siem a ni lai, tu chen hin mi 3,986 kap an ni tak thu Dr. Ranjan chun a hril. Police le venghimtu pawl security personnel hai kap zo an ni phat kum upat tieng pan ta kum 50 le a chung tieng hai kap ṭan nawk an ni ding thu Dr. Ranjan chun a hril a. COVID positive inkhina data en chun nitin an voi thar hlawm tieng an pan pei ta, boruok inṭhat tieng pan pei ta angin inlang sien khawm COVID hripui laka inveng dan ding sawrkarin an duonghai ṭha taka zui zing dingin Dr. Ranjan chun mipuihai a ngen. Manipur sawrkar hnuoia thawktuhai ieng department khawm ni hai sien an sinthaw thei hun sung ding pension kum, retirement age bituk inang senga siem dingin United Front Manipur, UFM chun Manipur sawrkar a ngen. Pu Sapam Samugo-in chanchinbu mihai kuoma hril dan chun thawktu ṭhenkhat hieng specialist doctor, nurse, lecturer, school-a lecturer le college-a assistant professor hai chu kum 65 an tlingin an pension chau a. Hieng lai zing hin MCS, MPS ṭhangsain department danghai chu kum 60 an tlingin an pension ve thung. State sawrkar pakhat hnuoia sinthaw ni zing sia pension kum inang lo hi inthlirhranna a ni el khela India danpui Article 14 bawsietna a nih tiin UFM chairman chun a hril a. Ieng department khawm ni sien thawktuhai pension thei kum inang seng ding le kum 65 an tling huna pension chau dingin Manipur sawrkar kuoma UFM chairman chun ngenna a siem. East Khasi Hills District Magistrate-in liem ta Pathiennia thusuok a siem dungzui chun Thlavul ni 1-a inthawk ni 7 chen zan dar 11 le zingkar dar 5 inkar sung East Khasi Hills huom sung curfew puonga um chu keisei a ni thu thusuok chun a tarlang. Curfew sunga zawm ding dan le dun a hmaa zama umhai chu a pangngaia fe zing ding thu thusuok chun a tarlang sa bawk. Union Cabinet Minister for Education Pu Ramesh Pokhriyal Nishank-in a hril dan chun Central Board of Secondary Education, CBSE hnuoia pawl 10 le 12 exam hun ding vawisun Thlavul ni 2 hin suksuok ning a tih. Exam hun dinghai chu CBSE official website cbse.gov.in-a en thei a ni ding thu Pu Nisang chun a hril. National Education Policy 2020 dungzuia CBSE syllabus academic year 2021-2022-a inthawk hmang ṭan dan ding ngaituoa CBSE school 1000 chuong zeta inthawk principal hai le education minister hai enbikna video conferencing hmanga inkhawm an nei huna pawl 10 le 12 exam ni dinghai data sheet suksuok a ni ding thu Pu Nisang chun a hril. Bangladesh le Tripura inrina bula inchuk lai pakhat chu ran tawlruk ni dinga ringthlana leiin Border Security Force hai chun zani khan an kap hlum. Hi thil a tlung dan nia police haiin an hril dan chun Thawṭanni zingtieng khan Tripura simtieng Belonia subdivision sung Debipur khuoa hi thil hi a tlung a nih a. BSF hotuhai chun mani invengna le inzama Jasim Mia hi that a ni thu le Jasim hin a hriemhrei chawi ngei tak hmangin BSF sipaihai hi a lo thaw tum niin an hril a. Thina tuoktu sung le kuo le khuo le venghai chun BSF hai chet dan chu soiselin ran tawlrukna Mia chu inrawlna chite khawm a nei naw ding thu le a ran vaihai hlo inpet tir bak thaw ding a nei naw thu an hril a, an lungawi nawna an suklang a nih. Thil tlung dan ngaiven le sui chieng dingin police thuneituhai chun inthawk dawkin Agartala inthawk kilometer 135 laia hla thil tlungna hmun hi an pan ta a nih. Ramria ram venghimna sin BSF haiin an thaw chang hin a tlangpui chun thipui khawp ni lo hmangruo rubber bullet, rubber buckshot le plastic bullet hai an hmang hlak. Finance Minister Nirmala Sitharaman chun kum khat sunga ramin sum a hmang dan ding bituk Union Budget siema um zani khan Parliament-a pharlangna a nei a. Hripui inleng leia ram sung intodelna nasa taka siem ṭhat tuma sum hmang dan ding hi induong a ni thu hrilin, damnaw enkawlna healthcare tienga sum hmang zat ding hi kum hmasak le khaikhin chun a let khata sukpungin crore 123,846 sie a ni thu le Covid dangdawi le inzama crore 35,000 belsa a ni thu a puong. Budget thar dungzui chun ramin kum khata sum a hmang ding hi crore 554,000 siem a nih a. Nikuma inthawk 35%-a suksang a nih. Tukuma State Assembly intlang neina ding Bengal le Assam-a infrastructure siem dinga ruohmanna fepui a ni thu sawrkar chun a puong a. Sie rik tak lak ding thu ruok chu puong a ni nawh. Finance Minister-in a hril dan chun kum 75 chung pensioner hai chu tax return an inkhawkpui ta naw ding a nih. Kum dang naw ang taka sum hmangna ding ruorel hi induong a ni thu hrilin Sitharaman chun ram sung intodelna siem ṭha dingin sawrkar chu a theina popoin an puocha a nih tiin a hril. Myanmar de facto leader le State Councillor Aung San Suu Kyi chun Thawṭanni tuka ama le a party National League for Democracy-a a thawpuihai mana hrentang an ni hnungin sipai kuta Myanmar sawrkar a tluklutna chu dodal dingin a rawihai an fui. Sipai thuneina kum 2011-a a tawp hnunga Parliament poll hmasa tak nikum thlaphala an neia sawrkar le sipai inkara buoina a sosang a, sipai thahratna hmangin rorelna hi sipai kuta an sie ta a nih. Suu Kyi hminga thusuok siema uma chun Suu Kyi hin sipaihaiin sawrkar an paitlakna chu lungril popoa dodal dingin a rawihai a ngen a. Thawṭannia thil tlung kha mani thu chau roreltu thuhnuoia lutna a nih tiin Suu Kyi chun sipaihai chet dan chu a dem a. Vice President hmasa tak le Acting President U Min Sui chun zani khan thupuong siemin intlang chungchanga inthlemna a um leiin state rorelna chu Defence Service Commander in Chief Min Aung Hlaing a kuta intlan sawng a ni thu puongin Myanmar chu kum khat sung state of emergency-a sie a ni thu le Parliament-a rorelna hrim hrim khawm sukchawl vawng a ni thu a puong. State of emergency a tawp huna general election nei zui a ni ding thu khawm puongin nikum thlaphala intlang an nei chungchang dan ang taka sui zui a ni ding thu a tarlang a nih. Thulak niin a tarlang dan chun nikum intlangpuia khan sawrkar siem thei dinga Parliament seat tul zat chuong awr seat 43 National League for Democracy Party hin a hmu a. Sipai itlawp eptu pawl Union Solidarity and Development Party, USDP chun thil fel hlel a um a nih ti suonlamin President le Electoral Commission Chairman hai chu Supreme Court-a a khing a. Sienkhawm Election Commission chun kar liem ta khan thubuoi chu hnawlin thubuoi siema um ngaituo a ni naw chun hremna lek a ni ding thu sipai pawl chun a lo hril lawk ta hrim a nih. Sipai thuhnuoia Myanmar a tluklut hma met hin Aung Suu Kyi bakah sawrkar mi poimaw iemani zat man an ni a. Myanmar sipaihai chet dan New Delhi chun Myanmar sipaihai chet dan New Delhi chun a ngai poimaw thu hrilin dan le dun kengkawna nei hram dingin a nawr a. US Secretary of State Antony Blinken khomin Myanmar sipaihai chet dan chu demin an hren tanghai insuo ding le a thu keikir dingin Myanmar sipaihai chu a tawr a. Myanmar ruol ṭha China khomin vantlang nunphung vawng him zing puma ram inawp dan dan bu hmanga an inhrietthiem nawnahai chingfel dingin an fui zui a nih. Le khanghai po kha voituka The Hmar Times chanchinthar ei puong le ei hung suklang theihai chu an nih. Chanchinthar thlirtuhai in rengin hun hmang inhawi.